Esto no es gordura, son corajes que voy acumulando yo en el día. De veras, no es que uno esté gorda, fíjate tan fácil, cuando estás casada, estás gorda. Las que se han divorciado, ¿a poco no estaban gordas? Se divorciaron. Con madre que agarran el figurón, porque sueltan todo eso. Yo por eso cuando dicen, ay, me voy a divorciar, con madre, te va a cambiar la vida, les digo yo. Y no es que motive al divorcio, pero pues oye, te quitas de un chingazo 90 kilos de encima, ya se te baja el vato de encima, ándale, hasta respira uno. Y todavía te dice, así el vato, muévete cabrona, pues no jodas, papacito, ¿verdad? Dame chance, oportunidad. Necesitamos que nos pongan atención. Mira, hasta de despertador humano nos agarran. ¿A poco no, señoritas? En la noche, fíjate, les dice uno, ¿tiene sueño? No, y está viendo la tele, cambiándole, porque parece que le pagan al infeliz por cambiar de canal. Cámbiale. Tiene Dish, tiene Sky, tiene cable, tiene de todo y le cambia 5,000 canales y todavía te dice, no hay nada. Pues no miras nada, infeliz. La tele nomás y oye, porque le está cambio, oye. Y todavía te dice que no hay nada. Por eso les dice uno, pues no, que tenía sueño. Sí, pero ya se me quitó. Vamos a hablar. ¿De qué? Pues es que te dije que iba a ir al doctor y estuve hablando y traigo muchos problemas yo. ¿De qué? Te valgo madre, que no te importo. Yo me siento como si nadie me escuchara, como si yo... ¿Cómo se puede dormir en segundos? Es una cosa impresionante. Y se duerme a profundidad. ¿Cómo te das cuenta que el vato está dormido? Porque te le quedas viendo cómo está dormido y de repente hasta te asusta. Manotea y patalea así, mira, así, como si se le fuera el espíritu al vato. Después de 15 minutos, como que el marido en su sueño se acordó que estaba platicando contigo. Abre un ojo y bien seguro te dice, hay que checar ese pedo. ¿Cuál pedo checa si ni te puso atención lo que le estabas diciendo? Y todavía le dice uno, ya nada, ya déjalo. Dime, te estoy oyendo, ya la chingada, ya no te digo nada yo. Ah, bueno, pues. Me hablas en la mañana. No te vayas a quedar dormida, cabrona, porque si me corren va a ser por tu culpa. Fíjate, ya ni duermes. Las mujeres con ese pendiente cada media hora te estás despertando. ¿Qué horas son? No te da falta. ¿Qué horas son? Y volteas a ver al de la obligación con una preocupación impresionante. El vato todavía te abraza toda la noche, nomás para acomodarte el hocico y la nariz en la mera oreja. Para roncarte. Hay vatos que roncan como si tuvieran un pollo metido en la nariz. Nada más se oye pi, pi, pi. Dan ganas de salir a buscar un gato muerto de hambre para echárselo en la cara. Otros roncan con un ronquido que empieza de menor y termina en mayor. Empiezan a roncar tan suave que hasta te relajas de lo suave que roncan al principio. Así de... Te sientes en la playa con esos ronquillos, te relajas y cuando más relajada estás viene el primer fregadazo y no te avisan a qué horas, nomás de buenas a primeras. Hasta que terminan de... Imagínate nomás. Posqueras que no le metes un chingazo en la panza al vato y todavía el vato se despierta asustado. ¿Qué pasó? Está roncando bien gacho en la oreja. Por eso, pero me asusta. Pensé que era otra cosa. Es que me está roncando bien, pues por eso. Pues, hay modos para pedir las cosas. Ya, duérmete. Cualquier cosa, aquí estoy. ¡Vamos, cabrón! Todavía te avisa el vato que ahí está. Como si su ronquido te dejara pensar que ya se fue.
Hay otro ronquido que cae gordo porque te obliga a vigilarlo toda la noche. Es el ronquido suspendido. Es ese ronquido que nada más se oye cuando el vato agarra el aire así de... Y ahí se queda mucho rato con el aire adentro. Después de 5 minutos sí te da miedo. El vato no se mueve, no respira. Por lo primero que pensamos, ya se me murió este aquí. Hasta volteas con miedo por donde está el marido, así de... ¿Estás bien? Hijo de tu madre, nomás eso volteaste. Y todavía es capaz de levantarse en la mañana diciendo, ay, güey, no dormí ni madre anoche, válgame Dios.